Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dia Ayu Rahmawati, kelas 12 IPA 2, absen 13. Di sini saya akan melaksanakan ujian praktikum agama tentang penjelasan tokoh agama Islam yang telah saya buat dalam bentuk kaligrafi, yakni tokoh Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali merupakan salah satu dari kaum muslimin yang sangat mumpuni sehingga mendapat gelar sebagai Hujatul Islam. Beliau tidak hanya terkenal di kalangan kaum muslimin, bahkan juga terkenal di kalangan orang-orang di luar Islam. Keilmuannya sangat luas, pengalaman dan keahlian beliau di bidang tasawuf dan pendidikan rohani sudah menjadi ciri-ciri keluasan ilmu beliau. Sementara, kitab Ihya Ulumuddin yang beliau karang telah diakui kehebatan dan keunggulannya baik oleh sahabat-sahabatnya maupun musuh-musuhnya. Nama lengkap Imam Al-Ghazali yang disebutkan dalam Syiar A'lam An-Nubala adalah Asy-Syaikh Al-Imam Al-Bahar Al-Hujatul Islam Ujubatuz Zaman Zainuddin Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Ahmad At-Tushi Asy-Syafi'i Al-Ghazali Shahibut Tasanif buat Dakai Mufrid. Beliau dilahirkan di desa Ghazalah, tepatnya di kawasan Tus, yaitu sebuah kota yang berada di Khorasan atau sebelah utara Iran. Beliau dilahirkan dari keluarga yang miskin tetapi sangat kuat agamanya. Oleh karena orang tua beliau wafat di saat beliau masih kecil, maka beliau menghadapi berbagai macam kesulitan dan ujian. Kesulitan beliau yang dialami di waktu kecil dalam menuntut ilmu ini sangat memberikan pengalaman bagi beliau di masa depannya. Pada awalnya, Imam Al-Ghazali belajar di desanya kepada seorang ulama yang sangat alim, yaitu Asy-Syaikh Ahmad Ar-Razaqani rahimahullah ta'ala. Kemudian, beliau belajar ke Jurjan dan berguru kepada Asy-Syaikh Abu Nasir Al-Ismaili rahimahullah ta'ala. Setelah dari Jurjan, beliau melanjutkan belajar ke kota Naisabur dan memberikan perhatian khusus untuk belajar kepada Al-Imam Al-Haramain Al-Jurnani rahimahullah ta'ala. Oleh karena kegigihan dan kepandaian Al-Imam Ghazali, maka Al-Imam Al-Jurjani pun memberi gelar sebagai Bahrun Mudiq, yaitu lautan luas yang tidak bertepi. Ketika Al-Imam Al-Haramain wafat pada tahun 478 Hijriah, maka Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala pergi ke Ma'askar dan bertemu dengan Awazir Nidam Al-Muluk yang menaruh perhatian terhadap keilmuan dan ulama kaum muslimin. Setelah Al-Wazir Nidam Al-Muluk mengetahui keluasan keilmuan Imam Al-Ghazali, maka beliau melantiknya sebagai mahaguru di Madrasah An-Nidamiyah Baghdad, sedangkan umur Imam Al-Ghazali pada waktu itu masih berusia 34 tahun. Itu merupakan salah satu kedudukan yang sangat tinggi dalam dunia Islam pada masa itu, dan belum pernah seorang ulama pun yang memegang jabatan tersebut pada usia muda seperti Imam Al-Ghazali. Dan dari masa ke masa, kedudukan beliau bertambah kuat dan beliau memiliki pengaruh yang sangat besar, sehingga penghormatan yang diberikan kepada beliau melebihi penghormatan yang diberikan kepada pihak istana dan pemerintah. Beliau mengajar di perguruan ini kurang lebih 10 tahun. Setelah itu timbul keinginan yang sangat mendesak dari hati Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala untuk meninggalkan kedudukan yang sangat tinggi itu, kemudian beliau beruzlah dan menyendiri. Pada tahun 488 Hijriah, beliau pergi meninggalkan Baghdad dan meninggalkan segala kemewahan, pangkat dan penghormatannya. Kemudian, beliau mempelajari ilmu tasawuf dan pensucian jiwa. Pada mulanya, beliau pergi ke Damsyik, negeri Syam, Syria, dan beruzlah di sana kurang lebih 2 tahun. Kemudian pergi menunaikan ibadah haji ke Mekah Al-Mukarramah, ziarah ke Madinah Al-Munawwarah dan ke kota Al-Quds, Palestina. Kemudian, beliau kembali ke Syria dan banyak beruzlah di Masjid Damsyik Al-Jami' Al-Umawi. Di sanalah beliau mulai mengarang kitab yang masyhur. Sampai sekarang ini, tempat itu masyhur dengan sebutan Az-Zawiyah Al-Ghazaliyah, yaitu tepatnya berada di sudut belakang kanan masjid tersebut. Imam Al-Ghazali kemudian pulang ke desa asalnya, yaitu Tus, dan menetap di sana kurang lebih 6 tahun.
Pada tahun 499 Hijriah, beliau diminta oleh Fakhrul Muluk, putra dari Nidamul Muluk, supaya beliau mengajar di perguruan tinggi An-Nidamiyah yang ada di Naisabur. Oleh karena Imam Al-Ghazali menyadari bahwa beliau bukan hanya diciptakan untuk membimbing dirinya sendiri, tetapi juga untuk membimbing umat, maka beliau bersedia memenuhi panggilan Fakhrul Muluk untuk mengajar di perguruan tinggi An-Nidamiyah Naisabur tersebut. Pada tahun 500 Hijriah, terjadi pembunuhan terhadap Fakhrul Muluk dan terjadi kekacauan di dalam negeri. Maka Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala memilih untuk pulang ke kampung asalnya yaitu Tus, dan kemudian beliau mendirikan sebuah madrasah dan zawiyah berdekatan dengan kediaman beliau. Majelis pengajian Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala ini diberi nama oleh orang-orang dengan julukan Majelis 300 Sorban Besar. Sejak saat itu, beliau hanya mengajar di situ dan menghabiskan sisa usianya dengan mengajarkan umat, mengarang dan mendidik murid-muridnya yang datang belajar kepada beliau hingga beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala pada tahun 505 Hijriah dan jenazahnya dikebumikan di desa Tus, tepatnya di Tabran. Di antara kitab-kitab karangan Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala yakni ada Al-Qistasul Mustaqim, Al-Mustazari, Hujjatul Haq, Mufsilul Khilaf, Kimiyau Sa'ada, Kitabul Basit, Al-Wasit, Al-Wajiz, dan Mahkun Nadar.